My wife just born sef, the boy na 6 months. Look at, look at, look at. Beat Danjuma, break a leg. You would have forgive him. This guy wey dem arrest, say dey do kidnapping work. See how innocent the guy look. Nobody go believe say the guy na even kidnapper. You understand? Who, if dem tell anybody say this boy dey do this work, you no go believe. See the way dey go church, dey worship God. Even im pastor dey see am, e dey sit down for front seat. Pastor no fit trace say the boy na kidnapper. If na to see rubbish now, see who go win election, see who go win football, pastor go dey see. Dem go see innocent girl. Dey tell the girl say spirit of ogbanje is in your hair, begin to loose. Ban, dey blow breeze with smelling mouth, put inside your hair. But to see that boy now, wey sit down for front seat, dey worship God in spirit and dey close eye, dey say, "Hallowed be thy name." Dem no go see am say na kidnapper. Dey see am, dem no dey collect im tithe, dey collect im offering. And the boy na APC member. Dey see the kind people wey APC dey get for their team, thief and kidnappers. Thief, you dey see am, Tinubu people. Na so, dem go soon dey catch all of una finish. That boy can never be put to be supporter, no? Dem for don fish am out since. Na Tinubu dem, na their work to dey do all this kidnapping and stealing. APC, PDP, I know say PDP, oh, wetin PDP dey do na normal armed robber, pickpocket. But APC na im dey into both pickpocket and kidnapping. Na dem. The thing dey pain me. Now dem catch am, him come dey say make dem forgive am because of him pikin. You no know say na people pikin e dey kidnap since. You no know say na people pikin e dey kidnap since. You dey mad. You say make dem forgive you because your wife just born boy. Nothing, nothing, there's nothing. You go go prison. Your son go come dey see you when he no reach 2 years old. Go dey come prison, come dey visit you. They will tell am say him papa na kidnapper. Rubbish. Who go believe say this boy na kidnapper? See how innocent him dey look. Even get mind, dey do motivational speaker, dey shout, "Hustle, oh, hustle, go and make money." Imagine na, see nightgown. See nightgown him wear. E be like bedsheet. E be like something wey Mr. Ibu don use, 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 come sell am as okreka. Carry give am. See him belle sef be like GB tank. Person wey swallow full gallon of kerosene. See belle wey use dey do kidnapper work. Dey say, "Hustle, oh, hustle, hustle." Make una see him life now, now. From the one wey sweet me be say from hustling, from hustle, oh, hustle, oh, the next day na boxer same way I dey for ground dey shout, "My wife just born, no. My wife, na only you, your wife first born. Thief. See your face." Tell you even resemble Tinubu small. Get money for this life. Hustle, hustle. My wife just born sef, the boy na 6 months. Look at, look at, look at. Beat Danjuma, break a leg. You would have forgive him. And you dey look for forgiveness. Forgive me, sir. Sir, please. Crime no dey pay.